Aring duwaw. Ayan, atong alisin. Ayan, dong season. Wow! Woo! Ayan, Marmar Mandal, wala na, parts out na. Ayan, badya, pogtam nyo. Oy, siyan duwat. Ato na. Ayan, underbone 2 valves expert. Ayan, pogtam nyo. Nelyas, atong badyaw. Duwat. Sa Bayton, Marmar Mandal. Dinon, andong season. Gagutok. Ay, ato na. Ato na. Ayan, Marmar Mandal. Nanguna. Ayan, atong aliser, pangalawa. Hoy, kinit sa Bayton. Tumba na. Ayan, si Badyaw. Bogsamyo. Hoy, ato na. Grabe mga rider. Ayan, nakatindog yung kinit sa Bayton. Hoy, Marmar Mandal. Wala na. Ayan, Marmar Mandal. Balda na. Parts out. Ayan, atong aliser. Ayan, dong season. Pangalawa. Badyaw, pangatlo. Siyan duwat, pang-apat. Pang-lima, pogtamyo. Aring duwaw. Ayan, atong alisin. Ayan, dong season. Wow! Woo! Ayan, Marmar Mandal, wala na, parts out na. Ayan, badya, pogtam nyo. Oy, siyan duwat. Ato na. Ayan, Nelyas. Ariya, gwapo. Oy! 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 Gasong naman ang season. Ayan, pangatlo. Badyaw, Bogsamyo. Siyan duwat. Ato na, pangatlo na, siyan duwat. Badyaw, pang-apat. Ayan. Atong aliser. Season. Pangalawa. Ari na, oy, dong season na. Ayan, dong season na nanguna. Nakawalan si atong. Ayan, last lap. Yan, dong season. Yan, si atong. Pangalawa. Nareng dawa. Kamag-utot. Ayan na. Hoy, dong season. Ayan, atong.
Ayan, first. Ayan, Dong Sisong. Second, Atong Alhaser. And third, si Duat, and fourth, Badjao, and fifth, si Gog Samyo.